Siumumi toqqissisimanngittoqarnera malunnarsiartorpoq Aleqa Hammondip Folketingimut qinigassanngortinnerata kingunerisaanik. Inuugujoq, pingasunngornermi Qanorooq qulequtaasatta saniatigut allanik aamma sammisaqarfiusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aleqa Hammond Folketingimut qinigassanngortereersorlu Siumup iluani avissaartuuttoqarpasilerpoq. Siulersuisuunerit isumaqatigiissinnaanngitsut oqaloqatigisatta tutsuiginartut arlallit tikkuarpaat. Siulittaasorlu Kim Kielsen siulersuisuni ataatsimiinneq suli naaqqajanngitsoq anisimasoq aamma paasitinneqarpugut. Matut matoqqasut. Siumup allaffeqarfiani ullumi. Maani partigangimi oqaaseqartitsiniarsimagaluarpugut, ullumikkorpiarli oqaaseqartissinnaasatsinnik nassaanngilagut. Oqarasuaatikkullu. Aamma akissoqanngilaq. Aamma akissutissarsinngilagut. Ja, hej. Siumup allattaanera Mikael Petersen sisamanngormat siulersuisuunerit ataatsimiinnerat pillugu oqaaseqarumanngilaq. Ataatsimiinnermi tassanerpiaq tupaallaatigineqartumik Siumup siulittaasorisimasaa Folketingimut qinigassanngortinneqarluni suaarutigineqarpoq. Nuannaarutigivara siulersuisuunerit ataatsimoorlutik inassutigimmannga Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortitassatut ilagimmannga. Aleqa Hammond, Siumup siulersuisuunerinit qamani ataatsimiinneraninngaanniit Folketingimut qinigassanngortimmalli siulittaasorisaat Kim Kielsen oqaaseqartinniarsimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Tusakkagullu naapertorlugit Kim Kielsen ataatsimiinnerminngaanniit minutsini 45-ni sioqqutsilluni anisimavoq. Siulersuisuunernut ilaasortat arlallit sianerfigigaluarpagut. Akisoqanngilaq kingusinnerusumik. Ataatsimiinnermili susoqarsimanersoq itinerusumik paasisaqarfiginagu. Kim Kielsenilli allattaa Karen Motzfeldt Facebookimi ima allappoq: Siumut siulersuisuunerisa Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Folketingimut qinigassanngortimmassuk qisuariartariaqarpunga. Qinigassanngortitsineq Siumumi ilaasortat amerlanerussuteqartut aalajangerpaat imaluunniit qullersat ikinnerussuteqartut piumasaraat. Siumut siulittaasuata tullia Jørgen Wæver Johansen ullumi aamma oqaaseqarumanngilaq. Tallimanngormalli Radioavisimut ima oqarpoq: Eqqartuussivimmi eqqartuunneqarsimanatik sassarusuttut taakku periarfissinneqarnissaat soorunami inissaminiippoq, aamma uagut Siumumi immitsinnut eqqartuussisunngortissanngilagut taakkulu tamarmik qanoq nalilerneqarumaarnersut juunip ulluisa 18-ianni paasissavarput. Siumut siulittaasuata Kim Kielsenip Folketingimut qinigassanngortitat pillugit tusagassiuutinut oqaaseqarumaanngittuarsinnarnera pillugu politikkikkut naliliisartup Flemming Enequistip qanoq paasineraa ualigaa aperaara akivorlu. Assut naalaartuulluni, isiginnaartuulluni, assut maqaasinarpoq partii nukittooq, aamma nukittuumik siuttoqartarmat qangat taamaattarnikuuvoq Siumut. Taamaattumik aqutseriaaseq taanna nutaaq pissanganarpoq suut tungaanut aqutseriarniarnersoq. Taamaattumik tusagassiuutitigut aammalu qinersisoqalivissoq nipaalluinnaqqissaarnera assut eqqumiippoq aammalu partiimut immaqa aamma kinguneqarlutsisinnaalluni taannartaa pissanganassaaq qanoq. Soorlu qanoq kinguneqartinlusinnaalluni. Siumut nalinginnermut tapersersortippassuit nangaalersinnaagamik aammalu uku nutaqqat qinerseqqaalersut partiit siulittaasuat saqqummerumanngippat, tusagassiuutillu saqqummerumarpianngitsut partiit qanoq ilisaareriassavaat uanga partiitut qanoq taanna qinissavara saqqummerumanngippat ila. Taamatut immaqa eqqarsartoqassaaq aamma nutaqqani. Kimip, tassami partiip siulittaasuatut, qaqugumut taamatut nipaattuarnini attassinnaava partii, qanoq annaanniassaguniuk? Ulluni makkunani Facebookikkut allallu atorlugit partiit saqquminiartarput, inuit qanilaarniartarpaat kisianni taamatut innuttaasunut tunillussinera arlaatigut eqqumiinnarpoq taamaallunilu aamma kingunerlutsitseriaannaavoq immaqa massakkut Folketingimi aamma qinersisussat ilaasa nalornissutigilersinnaavaat partiit taamatut nipaatsumik ingerlaniarsarisoq sukkut illersussavarput. Tassami soorlu Qallunaat Nunaannut assersuussinnaappajaanngikkaluarlunga kisianni Qallunaat Nunaannut qineqqusaartut eqqarsaatigigaanni partiit siuttui inuit akornanni pillutik taamatut qineqqusaartitsiput. Taanna tamanna qanilaarnermik kinguneqartannguatsiarpoq, taamatut Facebook atorlugu qineqqusaartitsinermi imaluunniit ilisarititsinermi partiimut iluaqutaassava? Tassa massakkut sapinngisamik partiit suliniartarput soorlu Amerikami Obama qinigaaqqaalermat tassa inuit kasuttorfigeqattaarlugit qanilaartumik sammeqattaarlugit Obama taamanikkut qinigaarujussuarpoq, internet atorluarlugu. Massakkut taava taamaannginnera Siumut pissanganassaaq qanoq kinguneqarumaarnersoq soorunami inuppassuit tamarmik internetteqanngilagut tamatta Facebookeqanngilagut kisianni amerlasoorujussuit taamaattoqaleriartornerat aamma nunatsinni illuanut saatitsisinnaagami. Maannakkut taamatut Folketingimut qinersinissami Siumup qinigassanngortitaa eqqarsaatigalugit avataani isigalugu soorlu marloqiusanit isigineqarsinnaavoq Aleqamut illersuisut. Aammalu Kimimut apeqqusiisut. Naak Kimmi Folketingimut qinigassanngortinngikkaluartoq. Aleqap taamatut naalakkersuisuutitani siusinnerusukkut nakkaattoortitsinnikuuai sassarnermigut partii nakkaattoortissinnaavaa Kimmip iliuuseqannginneratigut? Immaqa taamariaannaavoq kisianni aamma Siumukkormiut immaqa allamik Siumukkormiumut qinigassaminut ujarlilissapput immaqa Erik Jensen nutaatut saqqummerluassaguni TV-mi oqalugiarluassaguni partii politikki ilisaritilluassaguni imaassinnaavoq tassunga inuit noorrattut. Taamaattumik pissanganassaaq uku nutaqqat qanoq kiinnerluartiginissaat aammalu TV-mi qanoq atorluarneqartiginissaat qineqqusaarnerup nalaani takuarput imaattoq Nivi Olsen Demokraatineersoq qanoq saqqummeриатаartoq, qineqqusaarnerup ataatsip iluani qinigaarujussuarput aallaqqaammut naluvippara kinaanersoq. Taamatut taktikkeqarsinnaagunik arlaat pikkorissortartik nutaqqat ilaat saqqummersilluassagunikku imaassinnaavoq inuppassuit taanna inuit allaqqineriataaraat. Partiimi tamatigut illersukkaminnik illersuiuartaramik. Taamaattumik sisamat taakku akornanni imaassinnaavoq Aleqa ilarpassuisa siulliutiginngikkaa kisianni partiiqatit arlaat qinerlugu. Flemming Enequist, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illit qujanaq. Avaleraasartuartassanik ukioq manna agguaassinerup sakkortuumik isornartorsiuisoqareersorlu inatsit naapertorlugu pisassiisoqarsimasoq Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Isak Olsen tusagassiorfinnut allappoq. Agguaassineq naapertuutinngitsutut Nusuka aamma KNAPK isornartorsiuisarput. Naqissuserlugu erseqqissaarusuppara avaleraasartunik pisassiinerit tamarmik kinaassusersiorani aamma piviusorsiortumik tunngaveqarluni pisimammata. Aamma inatsit naapertoqqissaarlugit pisassiisoqarluni, Jørgen Isak Olsen allappoq. Ilanngullugu oqaatigaa nunaqavissunut ukioq manna avaleraasartuartassanik agguaassinermi nunaqavissut siornamut naleqqiullugu peqataatinneqarnerusut. EU-p ataatsimeersuartitsinerani ICC tapersersorneqarluarpoq. EU Issittut pillugu siunissami qanoq politikkeqassanersoq tamannarpiaq qulequtsiullugu EU Bruxellesimut ataatsimeersuartitsinerani inunnit 200-nut sinneqartunit peqataaffigineqarpoq. Pissarsiffiulluarlunilu. Hjalmar Dahl isumaqarpoq EU-p nassuerutigisariaqaraa piniartortatsinnut saassussiuartutut nipilimmik politikkeqarnera innarleereersimasoq. Europamilu pisisartut piniartut puisit amiinik tunisassiaat eqqarsaatigalugit tatiginninnerat aaqqinneqassappat EU politikkini allanngortitariaqaleraa piffissanngorsoraa. Piniartullu annaasaqaataanik taarsiissuteqartariaqartut. Hjalmar Dahl Bruxellesimi ataatsimeersuartoq ataatsimeersuartaqarnerani oqarpoq. ICC-llu taama oqariartuuteqarnera Finlandimi statsministeriusimasumit Paavo Lipponenimit tapersersorneqarpoq. Aammattaaq Greenpeacemit naggueqatigiit inuit puisinniartarnerat tapersersorneqartoq ilanngullugu oqaatigineqarluni. Isumaqarpunga oqariartuutigut tusaaneqarluartorujussuusut aamma allanngoriartortoqarnera malunnarpoq. Ilami ukiorpassuarni EU-p taamatut inuiannguanik pinninnerata unitsinnissaa naamik pisariaqalermat pingaaruteqartunut oqaaseqarpunga. Soorunami nuannaarutigivara assigiinngitsutigut taperserneqarnerput pissutigalugu nipangiinnarluta pigaluarutta tusaaneqarnaviannginnatta. Naak nersutaateqarneq Narsap iluani piorsaaffigineqaleruttortoq Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat Narsap iluani nersutaatillit allamut nuuttariaqassapput. Avatangiisinullumi sunniuteqarnerlussappat nersutaatillit eqqorneqariaannaapput. Kuannersuit ungasinngisaanni Narsap iluani Sofus aamma Suka Frederiksenikkut 130-nik nersutaateqarput. Ukua inuussutissarsiutiginiarsarissavarput savaat peerlugit. Aamma manna nuna mikigami. Savaateqartalik nersutaateqarniaraluarluta inissaqannginnami. Tassa akilersinnaasoq, suli akilersinnaasunngunngillat. Tassa oqartarpugut 70 tunisalerutsigit ukiumut tassa inuussutissarsiutinngorsimassapput. Ai. Sulimi nersutaateqarneq ineriartortinneqarusuppoq. Soqutiginartuuvoq aamma neqissaqarniarnikkut annertuumik pilersueqataasinnaaneri ilimagigatsigit. Taava aamma savaatillit, kikkut tamarmik savaatiliisinnaanngimmata isumaqaratta aamma neqissaqarniarneq eqqarsaatigalugu uumasisilinnut allanut uumassuteqartoqarsinnaanissaa ingerlanneqartariaqartoq. Kuannersuarnilu aatsitassanik qaqutigoortunik qalluisoqalissagaluarpat saniatigut uran tunisassiarineqartussaq qallorneqassammat uanerpiaq nersutaateqarnerat ulorianartorsiortinneqarpoq. Maannamut suli akerliullugu oqarsinnaanngilanga. Tassa misissuinerit suli naammassinngillat. Taava misissuinerit takutissappassi avatangiisinut arlaatigulluunniit akornutaasassat taava aamma naaggaarteqataakuluusaqaagut. Imaluunniit ima oqaannarsinnaanerpugut. Avatangiisinut sunniuteqarnerlussappat ammarneqarnavianngilaq. Ammarneqariataassagaluarpalli. Periarfissarsiussuugut allatut, maani uumassuteqarnermik ingerlatinnaajunnaarsinneqassagaluaruttaluunniit. Greenland Minerals and Energy avatangiisinut inunnullu sunniutaasussanik misissuititsileruttorpoq. Og i efteråret, der skal vi aflevere vores miljøstudier og vores sociale impactstudier. Avatangiisinut inooqatigiinnermullu sunniutaasussanik misissuinerit ukiamut tunniunneqassapput. Januaarimilu 2016-imi aatsitassarsiorfimmik ingerlatsinissamut qinnuteqaat tunniunneqassalluni. Naamik, immuliortortaqanngilaq. Taamaammat Narsap eqqaamiussalu paasilluarusutaat suli utaqqilaarneqartariaqarput. Uagut tassa utaqqivugut, qanoq paasissutissanik sukumiisumik inuiaqatigiinnut tunniunneqartussanut. Maannamut suli tamakkiisumik avatangiisinut tunngasortai naligatsigit. Narsap iluani nersutit aasakkut Narsap ungasinngisaaniitinneqartarnissaat ukiumilu uterteqqinneqartarnissaat nersutaatillit pilersaarutigaat. Ukrainemi sakkutooqarfiup Ruslandimut ataannarniarlutik avissaartuuniit illoqarfimmi Donetskimi kingumut saassussinerarlugit unnerluppai. Saassussinerni sakkut sakkortuut atorneqartut tassalu akerlerinneq sakkortunerulersillugu. О 3-й годині ранку противник розпочав Ullaassaq nalunaaqutaq pingasunut Mariinkap aamma Krasnogorkap eqqaani inissisimaffigut akeqqatta qamutilittalerpaat. Tassani qamussuit qamutiliillu atorpaat. Akeqqat siuariaraluarput Ukrainemiut sakkutuuisa inissisimaffitsik illersorpaat. Inissisimaneq uagut aqupparput. Ситуацію тримають під своїм контролем. Avissaartuunniat tungaanit oqaaseqartartumit nammineq saassussisuunnginnerarput. Arsaattartut silarsuaanni Sepp Blatterip FIFA-mi præsidentitut tunuarnera siammasissumik naammagisimaarineqarpoq. Taamatut aalajangerneq Blatterip præsidentitut qinigaaqqinneranit ullualuinnaat qaangiuttut pivoq. Tamanna pivoq FIFA-mi siuttutut inissisimasut arlaqartut aningaasanik pinerluttuliornermut atatillugu politiinit tigusaagaluartut. Aningaasanik pinerluttuliortarnerup akiorneqarnissaanik neriuuteqartut tyskit kanslerit Angela Merkel ilagaat. Die Arbeit der FIFA auf eine FIFA-p sulinera matumani paasiuminarnerulissaaq isumaqarpungalu tamanna nunarsuatsinni arsaannermik nuannarisalinnut Millioninut imaluunniit milliardinut nutaarsiassatsialaasoq, taakkulu uanga akornanniippunga. Kalaallit arnartaasa avittat suliarisimasaat 1930, 1940-kkullu ingerlanerini suliarineqartarsimasut Helga Brun Nergaardimit ilaarlugit titartarneqarsimasut Nunatta Katersugaasivianut tunniunneqaqqammerput. Tunniussisup katersugaasivimmut piffissaatillugu tunniunnissai pingaartissimavaa. Ammerivimmik kittani kalaallisuuliuleruttorput. Avittartugut. Kalaallit arnartaannit avittat 1930-kkunni aamma 1940-kkunni sananeqarsimasut ilaarlugit titartarlugit katersorneqarsimasut Ammeriviup saninnguani tassalu Nunatta Katersugaasivianut juunip aappaani tunniunneqaqqammerput. Tunniussisuulluni Tage Schjødt. Det er, hvis jeg dør, så, Taamaalilluni taquassagaluaruma inissiffissaminnut tunniunneqareerput. De hører til her. Isumaqarama Kalaallit Nunaanniittussaasut massakkullu tamanna isumannaarpoq. Tage Schjødt, Narsami suliffeqarfik Eskimopelsi 1976-imi pilersippaa. 1984-illu tungaanut ingerlataralugu. Avittallu kavaajaliaminnut atorniarlugit avittat pillugit atuakkiortumut Helga Brun Nergaardimut saaffiginnippoq. Hun gav en hel kasse til mig af de der gamle Avitat, hun havde. Avittat katersorsimasunik karsimut ilillugit uannut tunniuppai. Tassa aamma atuakkiornermini atorsimasani ilanngullugit. Avittat titartakkat akeqanngitsumik Helgap Tagemut tunniuppai. Avittallu taamaalilluni Eskimopelsip kavaajaliaannut atorneqalerput. Avittallu titartagartaat katersugaasivimmut tunniunneqartut uterfigeqqeriarutsigit. Ulluinnarni avittanik suliaqartup titartakkat alutorilluinnarpai. Tupinnalaarput uangaalluni atuagaannarmi takunikuullugit qanoruna, originali takullugit nuannerput. Uppernanngingajappulluunniit takuteqqaarmagit sunaaffa originalini pigineqartut imaallaat paasivarput. Kalaallit arnartaasa atisaasa avittai ilaarlugit titartakkat katersugaasivimmut tunniunneqarneri nuannaarutigineqarpoq. Tassa pingaaruteqartorujussuupput soorunami arnat nammineq suliarigamikkit, nammineq qalipaasersorlugit, ammerillutik, namminerlu mersorlugit tamaasa. Tassami takutitsisuugamik arnat qanoq eqqarsallaqqittiginersut taavalu aamma qanoq assassullaqqitsiginersut. Avittat titartagartaat paarilluarneqassapput. Tassa nalunaarsoqqaassavagut, poortussavagut isumannaallisaqqissaarlugit assigiinngitsunik, syretaqanngitsunik pappialanik karsinillu atortulerlutik toqqussavagut. Alutornavippummi. Unnugu nalunaaqutaq 10-niit piggappaat Hans Jukku Noasen pulaartitsisoralugu aallakaatinneqassaaq. Nalunaaqutaq 10-nngornissaa utaqqinngikkakkaluarlugu Minik Jeremiassenip silamut ilimasaarut aqagumoortoq tassuugu saqqummiutissavaa. Aqagulu uagut kingumut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.